Shalom tur un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe nos programa den kuadro di e Siman di Kultura ke trese un tema kaminda nos ta bai para ketu ratu di den e impakto, den e influensia di nos historia den nos sosiedat aktual. Hopi di e faktornan ku awendia ta ehersé un influensia den e komportashon di nos hendenan, den e e manera kon nos sosiedat ta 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 biba su dia pa dia, tin di haber netamente ku tur loke a sosodé den e pasado, ku nos historia. Gran parti di nos desaroyo aktual tin di haber ku nos historia. I ta p'esei ken mihó ku un sosiólogo ku ta konosé debidamente e relashon, e komunikashon ku tin entre historia presente i sosiedat aktual. Un sosiólogo ku no ta nada mas i nada ménos ku señor Frank Kirindongo, kende ademas ta presidente di e Fundashon Herensia di Sklabitut. Señor Kirindongo ta sosiólogo, dosente di sosiologia i señor Kirindongo ta bai duna nos un splikashon mas amplio di loke nos historia a nifiká pa e presente ku nos ta biba owendia. Ta p'esei nos ke yama bon bini na nos invitado, señor Frank Kirindongo, i nos ke invitá bosnan tur pa disfrutá di un entrevista ku nos a realisá algun tempu pasá ku señor Kirindongo, pero ku dia pa dia e ta kobra mas vigensia. Nos invitado awe, señor Frank Kirindongo, e ta docente di sociologia, pero ademas e ta presidente di e plataforma Herencia di Sclavitud y un persona cu cada bia cu tin eventonan cu tin di haber cu nos historia, specialmente riba e terreno aki, tin hopi di bisa. Ta p'esei nos ta masha contento cu el a haña espacio pa atende nos invitacion. Señor Kirindongo, bon nochi y bon bini. Danki pa t'ei. Un felis anochi, señor Gruber. Un placer. Señor Kirindongo, primeramente nos ta papia di abolicion di esclavitud. Correcto. Pero realmente e tema, y e ta logico, ku e tin un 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 nifikashon profundo den nos komunidat, pero tin kosnan ku ta sosodé rònt mundu, si nos ta papia di Hiroshima, si nos ta papia di kosnan ku a pasa den otro sivilisashonnan, ku nos ta mir'el komo un suseso, pero nos a pasa over. E herensia di sklabitut a trese su konsekuensianan. Realmente awendia nos por bisa ku nos a abolí sklabitut òf ainda nos komunidat tin komo manera komo un lombris i un kos ku no ta laga nos bòlta e blachi ei? Sí. Bon, puramente laga mi bisa hurídikamente mira, formalmente hurídikamente bèrdat na promé di yüli diesocho seis tres e sklabitut a keda abolí pa gobièrnu di Hulanda di e tempu ei. Pero si bo wak si ta parti hurídiko, si bo parti de fakto si e hopi personanan esklabisá despues di abolishon nan no ta tin nan realmente no a haña nan libertat den sentido ku nan a keda mará na nan doñonan di ántes te bisa bisa komienso di siglo kaminda hopi di nan por haña chèns di bai desaroyá otro maneranan di biba den e sentido ei. Esei ta uno. Pero di dos punto ta tambe ku hopi hende ta bisa, ta pensa i mi ta si estudionan ta mustra esei tambe ku ora bo ora sklabitut ta keda abolí ta ta bèrdat ke e no ta ei mas pero den mente di e hendenan a keda perdurá un hopi tempu sierto laga mi bisa rasgonan no positivo di esklabitut. Sikatrisnan nos ta yama. Sikatris bo por bisa as. Anto nos ta den sentido ei sientifikonan ta papia di usa e konsepto di esklabitut mental. Ke men di formalmente bo ta liber si pero den bo mente ainda bo ta bo bo manera di pensa ta pensa ainda komo aso manera bo ta un esklabo un persona esklabisá ainda. Anto e pida ei si. E sklabitut mental ta es e lokual awendia Nos por eksperensiá den diferente formanan, no solamente na Kòrsou, pero henter tur e paisnan ku tambe a konosé sklabitut den nan tempu. Anto esei ta un kos, anto dikon e ta importante pa studia e fenómeno ei? Pasobra e ta e ta formando tòg un estorbo pa un desaroyo di un pais, den e sentido ku un pueblo ku ainda tin rasgonan, sikatrisnan di sklabitut, no tin sentido di konfiansa den su mes, manera ingles ta bisa self esteem, ku ta kere den su mes, ku ku ke ke bringa pa su mes persona plus pa su pais bai dilanti. Anto esei ta un estorbo grandi. Kontrario gobièrnu ta kere, laga mi bisa e parti di yam'é esklabitut mental ei, e ta e tin eigenlijk e tin un un dimenshon mas fuerte ku asta e parti material di un pais. Pasobra bo por tin hopi plaka pero ainsi e mentalidat di e pueblo no t'ei pa usa e plaka pa progresá, pa bai dilanti komo pais, komo pueblo bo a keda mesun leu. Den e sentido ei mi ta kere esei ta konta pa nos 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 pais tambe. Formalmente no tin sklabitut, nos tur ta liber formalmente pero de fakto hopi di nos nos mester konstatá ku ainda tin sierto tin hende hasta ta usa e palabra di kompleho di inferioridat serka hendenan ku ta desendiente di e hendenan sklabisá di e tempu ya. Ya. Tin un manera ku nos por, paso esei mi ta kere no tin nada di haber ku nos estatus hurídiko komo pais, e relashon ku Hulanda etcetera etcetera. Mi ta kere ku e negosiashonnan ku nan a hasi dies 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 i ta su malo su bon ta kosnan ku no ta mará na e kos aki na na e situashon aki señor Kirindongo òf si tin algu di haber? Bon, ta asina si ku mi ta konstatá si ku lokual a susedé na dies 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 ku nos a bira un pais outónomo riba su mes lo bo bisa ta un bon kos pasobra un pais ta progresá ta emansipá pero For di 1954 nos a haña nos nos outonomia, nos status polítiko outónomo. Pero na dies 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 kon ku bo mir'é, di un banda nos a bira un pais outónomo, pero di otro banda tin sierto leinan ku a bin ku ta limitá nos outonomia. Por ehèmpel e lei di konsenso di finansas ku hustisia ku nos konosé. Den e sentido ei bo por puntra bo mes si Mi ta bisa ku esei ta resultado di un laga misa di un mentalidat di nos. Mi ta bisa solamente realmente nos a drenta den un pais nobo pero si mará na sierto leinan ku ta limitá nos movishonnan komo pais outónomo. I bo ta mira e bon kla tambe. Ya, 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 ya. Ta tin espasio e tempu ya pa nos litigá, pa nos bringa pa kita e leynan ey? Bon, e leynan ey, si nos wak con a bay, el a worde ba impone den e sentido cu si no fono, no? E palabra si no fono a bira popular. Mas o menos e mesun situacion cu nos a pasando. Pasobra nos mester, nos a haya un oferta di Hulanda di saneamento di nos debe, pero nos mester acepta si cu ta bin cierto control den dos sector di nos pais cu ta e parti finanzas cu e parti di husticia. Esey ta e problema, ta un, laga mi casi bo bisa, ta un oferta cu bo por a ninga. Y berdad nos a haya e un cantidad di cen pa saña nos debenan. Te ainda tiene ta puntra nan mes ke a pasa ke cen, pero en todo caso esey ta, esey mi ta laga esey. Sí, sí, sí. Señor Kirindongo, actualmente nos ta pasando den circunstancianan di cual nos ta bay conversa djis aki rato, pero nos ta, nos ta, nos ta papiando di algo cu segun mi tin un raiz cu tin di haber den enseñansa. No, m'a yega di conversa cu hopi hende cu ta bisa mi cu nos tin un buraco den enseñansa caminda nos hobennan, nos muchanan no ta siña conoce nos propio historia. Nos ta siña historia te hasta di, di Europa, pero di nos propio pais nos no ta haña historia y segun diferente opinion cu m'a recauda a lo largo di tempo, esey ta trece un influencia den e parti di, den e falta di patriotismo, den e, den e, den e falta di identificacion di nos balornan propio, di nos independencia como, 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 como ser humano liber, anto, no? Si mi ta pone esaki den e mesun direkshon di loke señor Kirindongo a bisa, ku nos no tin e sintimentu di libertat 100% den algun persona ainda den nos komunidat, mi ta supone ku e sintimentu aki ta keda trasladá di generashon pa generashon. Korekto. Paso si mi opa tabata komportá asina ei, E ta traspas'é. Ami ta hasiel anto mi ta traspas'é pasobra ta un kos ku ta den mi, den mi sinti e ta, den mi mente e ta. Awor, tin algun formato, tin algun algo ku nos por hasi komo pais, ya sea den e modifikashon di nos eskema di enseñansa, pasobra si esei ta tresiendo konsekuensianan ainda den nos pais, mi ta kere ku ta un punto di atenshon. Korekto. Tin algun manera ku nos por buska un solushon, kisas ya no pa e generashonnan aki, pero pa e generashonnan ku ta bini, ku nos por kita e kos ei òf tiki tiki e mester bai kita su so? Bon, enseñansa, laga mi kuminsá ku bisa enseñansa ta e vehíkulo pa desaroyá un pais. Korekto. Esei ta sientífikamente probá rònt mundu, bo ta mira paisnan ku a progresá, ku tin un situashon komparabel ku nos a invertí den nan enseñansa pa nan forma nan hóbennan ku ku komo siguiente generashon pa karga e komunidat. Bo mester hasié. Lokual bo ta mira den nos situashon ta ku nos enseñansa pa basta tempu kaba kasi dor ku nos ta eigenlijk bou di laga mi bisa di bou di Hulanda yami asina. Nos ta desaroyá un enseñansa ku kasi ta un kopia hulandes, copy paste nan ta bisa. Anto den e sentido ei e enseñansa ei su kuríkulo, su kontenido nunka no tabata dirigí pa forma hóbennan krítiko, manera bo bisa awor di patriótiko, ku sentido ku amor pa pais etcetera. I i den un enseñansa esei bo ta mira ku ora hóbennan kaba Finalmente e e lastu parti di enseñansa no ta hóbennan ku berdaderamente tin e sentido patriótiko ku ke bringa pa nan pais bai dilanti. Asta ora nan bai afó, sea Merka òf Hulanda, bini bèk, ainda nan no tin nan tin e sentimiento pasobra nan no a yega, mi ta wak nan malu tampoko, nan no a yega den enseñansa. Anto mi ta kere ku tanten bo tin un enseñansa asina aki lo bo keda haña bo ku problema. Banda di esei, e mínimo ku e nos enseñansa tin ku hasi, banda di krea hóbennan krítiko, patriótiko, ta duna nan e skills, e abilidatnan ku nan por ehèmpel por siña un fishi pa nan por yuda nan mes despues. Pero ei tambe nos enseñansa ta ta riba un fayo. Anto p'esei bo por komprendé ku hopi hóben ta kaba enseñansa sekundario, preparashon profeshonal, Pero e lokual nan a siña na skol no ta un kos ku e merkado ta pidi. Des hopi di nan ta kaba skol ku un diploma pero ku eigenlijk no tin tantu balor den sentido ku nan ta keda sin trabou. Ke men di ta un enseñansa ku basikamente ta krea hobennan pa eigenlijk pa e merkado di desempleo di desempleado. Ta p'esei bo por komprendé tambe ku e persentahe grandi di di hóbennan sin trabou ku nos tin. No ta solamente hóbennan ku a bira, laga mi bisa, drop out, pero hóbennan ku a kaba ku un diploma den nan saku, pero nan no ta haña trabou riba nos merkado laboral. Ke men di, den tur palabra e enseñansa e no ta dehando. Anto. Gobierno di turno no esun djawoki hopi na hopi aña kaba nan no a mira e importancia di desaroya un un enseñansa ku berdaderamente ta kumpli ku nos propio nesesidatnan nesesidatnan ku ta kuadra ku nos ku ta match ku nos ekonomia ku ta match ku nos situashon sosial ku ta match ku nos propio kultura ku nos historia anto esei ta nos problema hopi serio ku nos nos enseñansa awor aki. Nos kalke hóben di bisa entre 14 pa 18 bo puntr'é over di su propio historia, su kultura, su héroenan, e no e no tin informashon ei. Ku un bes mas mi no ta mira nan malu, pero mi sa si ku den paisnan den bisindario e kuríkulo di historia, kultura e propio pais ta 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 figurá prominentemente den e kuríkulo. Na Merka mes tambe ku eigenlijk bon por bai un high school si bo haña historia, American history. Mi papia mes di paisnan Latino America, Caribe ku ta prominentemente, nos no, pasobra semper bai nos a keda nos nos a keda fija nos enseñansa, foka nos enseñansa riba Europa. Anto en bes di riba nos propio lugá òf riba nos region mes. Anto esei ta e lastima. Anto te ku awor aki 2020 e situashon nos enseñansa asina. E no ta dehando. E no ta, i pa kolmo nos tin e fuga di nos selebrenan ku ta bai afó. Sí, korekto. Ku esnan ku ta ku ta siña un karera no tin un insentivo pa bini bèk, ni ekonómiko, ni laboral. Pasobra no ta tur ta bai studia pa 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 dòkter òf pa abogado òf pa tin tin hóbennan ku ta bai studia riba kareranan ku kisas si tin espasio ainda pa desaroy'é na Kòrsou pero e atraktivo laboral e e e e no ta ei e no ta ei. Tin hóbennan masha briyante den momentonan aki studiando afó. Mi tin un kaso partikular di un hóben ku ta studia pa abogado. I i su komentarionan riba Facebook, su komentarionan kada bia ku e ta skirbi, e e ami ta bisa, Hesus e mucha aki ta briyante, e no ta e no ta klòp kisas ni sikiera ku e komentario di un hóben di su edat, loke ta pone mi pensa ku den su formashon e mester ta masha briyante. Pero ami tin duda ku un hóben ku ta pensa manera asina ei ta bai bini Kòrsou bèk. Anto esei ta e punto ku nos tin ku kuminsá studia nos situashon komo pais i wak kon nos por trese esei ta e kambionan ku hopi biaha un pais ta rekerí. Pasobra nos a menshoná por ehèmpel den un programa anterior i mi ke tende señor Kirindongo su opinion, pasobra mi ta ku mi sa ku e ta un persona ku tin e vishon ei komo sosiólogo. Ku tin sierto gapnan den nos komunidat. Awor nos tin, señor Kirindongo, un un estruktura adekuá kaminda nos ta tende e grito di nos hóbennan. Paso, por ehèmpel, m'a sita un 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 ehèmpel den e programa anterior, kaminda mi ta bisa nos tin un grupo grandi di nos hóbennan ku ta skibi kantikanan di rap, ku den kada lus di tráfiko, den kada pòmp di gasolin kaminda nos ta para, e outo di si ta un hóben ta para banda di nos, ta e muzik ei nan ta tende. Enton nos ta kritiká ku nan ta papia palabra malu, ku nan ta agresivo, ku ki, pero e ta un gritu, ta e manera kon nan por ekspresá loke nan ta sinti, pasobra Dios sa for di ki hogar nan ta bini. Oh, pero nos ta tende kos, pero nos no ta, nos ta wòri. Bo no sa ku nos komunidat ta wòrdu karakterisá pa un desigualdat grandísimo. Tin, si bo wak e repartishon di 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 statistikamente di entrada, bo ta mira tòg un grupo chikitu tin entrada altísimo, un grupo grandi, mas ku 60% nan entrada ta abou, ku apenas nan tin e mínimo pa sobreviví. Pa kolmo a bin a seka e deterioro kousá pa e asina yamá Covid 19 aki, ku a empeorá e situashon. Pero no ta asina sí ku e situashon tabata di laga misa ku bo no a bo no ferwachti. E ta asina kaba. Banda di esei si bo wak pa años kaba no ta tin mas atenshon pa nesesidatnan di hóbennan. Pasobra hopi di nan ta bai ta krusa enseñansa sí, pero hopi no ta logra. Òf si nan logra mes, ainda nan ta sin trabou pasobra nan e papel no ta papel ku mester di dje den e merkado laboral. I si bo wak tambe den laga bisa den barionan tambe kuantu kos tin pa hóbennan, por ehèmpel despues di skol òf hóbennan ku no tin trabou. Ke men di nos mester aseptá ku nos a deskuidá interes di e hóbennan ei. Hopi deskuido. No tin masha kos di hasi den barionan, por ehèmpel. Awor, nos tur sa, no? Un hóben ku ta sinta bo e tin nada di hasi, sea e ta bai skol òf e e no ta bai skol, sinta bo e palo, no dado ku un hende no tin masha kos di hasi, e ta buska otro kos pa hasi. Banda di un situashon por ta sosial ekonómikamente malu, e ta buska kos robes pa hasi, e ta bai den direkshon ku nos nos ta konsiderá robes. Esei ta pasando. Anto na momento ku bo haña laga bisa e e laga bisa e e e e kandela aki ta lanta den komunidat ya kaba ku yen doló. Bo ta haña ku e hóbennan, hopi hóben ta hasi uso òf mi bisa mal uso di situashon pa hasi lokual nan ke hasi. Bo a komprendé? Pero lokual si ta importante ku nan a duna nos tur un señal, bini aki, tin trabou pa loke toka interes di hóbennan. Tin un trabou anto urgente tambe. No lubidá no ku gran parti di nos komunidat ta hóben, ta konsistí di hóben. Ta nos tin un komunidat basta hóben, nos tin un situashon di yam'é vergrijzing. Hende grandinan ku no kasi bo no di la konta nan mas, pero ta nan e hóbennan aki tin ku karga komunidat di mañana. Pero si bo wak kiko nos ta ofresé nan pa nan sigui desaroyá nan mes? Bo komo ta masha kos, nan no ta tin hopi mal kontentu, hopi mal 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 mala gana, frustrashon, demotivashon bai e hóbennan ei. Meni ami por komprendé e e e ora di protesta i mal kontentu ku a lanta kinan. Ohalá nos gobièrnu òf instanshanan konserní hasi algu kuné. Por no mañan ku Dios kere nos ta bole haña nos ku lantamentu aki òf otro mañan mes. Pasobra komunidatnan por soportá deskuido, desigualdat hopi tempu, pero ta yega un momento ku e kos ta eksplotá. Nan ta yama ku efekto di túnel, no? Tur hende ta drenta den túnel, ladamentu no tin un un laga mi bisa no un lus mas, kos ta basta for e otro, eksplotá, eksplotá. Esei ta sosodé. Anto mi ta kere ku nos tur mester aseptá komo outokritika nos no a nos a deskuidá. Nos a neglishá i awor nos a haña kuenta presentá. Esei mester ta e realidat. Anto nos por hasi hopi kos ku ban papia ku e hóbennan, ban hasi esaki esaya, pero nos tur sa atrabes di tantísimo otro rapòrtnan ku awor a skibí e lastu binti aña kaba, kiko ta e situashon problemátiko di e hóbennan i kiko tin sosodé. Pero nos no hasi nada. Ke mende awor kin ta ora mas di papia, awor ki ta ora di hasi. Sí, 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 sí. For no, mi ta ripití, nos ta haña nos ku mes un situashon di rebeldia presentá. Mañan ku Dios ke, i nos ta haña nos ku e kuenta fafel ei, i nos ta bisa, sí, pero nan mester hasi esaki, sí, nan mester hasi esaki, mester saya, pero komprendé nan situashon sí. Nos ta bon den wak konsekuenshanan di situashon, fenómeno, na manera superfisial. Nos ta mal den wak e orígen fundamental, e kousa real di situashonnan. Esei nos nos ta mal den dje. I tambe no solamente kousa real, pero buska un solushon pa e kousanan real ku nos sa kiko ta a kaba. Pasobra nos tin, nos a skibi hopi rapòrtnan kaba over di kos. Nos sa presis. Nos no bai inventá wiel. Pero. Kiko ta pasa ku e rapòrtnan ku boso ta skibi? Bon, no hopi kos. Nos ta no solamente riba tereno di hubentut, pero tereno di ekonomia, ekonomia, hopi kos a wòrdu skibí kaba. Pero hopi gobièrnu di turno no hasi nada nada ku e rapòrtnan ei. Por ehèmpel, e situashon di hóbennan ku no tin hopi kos di hasi den bario, tin hopi proposishonnan ku a wòrdu skibí kiko nos por hasi. Bo ta komprende? I laatste añanan bo ta tende ku ya no tin sèn, pero promé ke esei ku ta tin sèn ki bo hasi. Bo ta komprende? Ke men di esei ta e situashon. E e no no ta tuma e rapòrtnan na serio i i i bo ta haña bo ora ku e situashon ku bo tin ku bai kasi bisa inventá bai papia ku nan, nan ta bisa bo mesun kos ku nos a bisa binti trinta aña pasá kaba. Anto mi ta haña lástima, pèrdimento di tempu eigenlijk. Sí, sí. Ami ta mira ku, por ehèmpel, e e komunidat mester kuminsá mira e nesesidat di, por ehèmpel, entre otro, atendé nos hóbennan, duna oido na nos hóbennan. Paralelamente ku tur e otro ku mi a menshoná, e e e tipo di kantikanan, e tipo di ekspreshonnan ei, e ta un grito di nos hóbennan, ta nan manera di ekspresá nan doló. Pero nos ta nos ta evaluá ku e kos e gritonan ei mester haña un oido un kaminda, anto kisa nos ta neglishá importansia di di e mensahenan ei. E problema ta ku e análisis, i mi no sa si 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 ta na esei señor Kirindongo ta referí na dje, ku nos mester evaluá e problema, pero no e problema djawe, di ayera, di siman pasá. E problema ku ta bin a afektá nos hubentut ya for di hopi tempu ku nos no ta mir'é. Nos tin prioridatnan, nos tin otro kosnan, pero e kosnan ei ku ta base di e sosiedat kaminda nos ta bai lanta nos sosiedat tin bashí. Tin problema den enseñansa, den un kantidat di kos. Añanan ta pasa, añanan ta pasa, gobièrnunan ta bin. Nos tin un problema ku nos no por pèrdè fo'i bista, ku ta e instabilidat polítiko ku nos a biba den e último tempunan. Pa kolmo, nos a lastra e resultado di tur loke dies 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 a trese kuné tambe, ku ainda e kos no a sinta pa e tempunan aya ainda tabata un kos nobo, problemanan ainda ku no a no a no a manera ora bo ta bai den un kas nobo ku ainda tin un un kranshi ku no ta habri, tin un stopcontact e koriente no ta bon, enton mester ahusta sierto kos, pero mi ta kere ku ya nos ta na un tempu ku komo un pais outónomo nos tin ku evaluá sierto kosnan ku sin sen òf ku sen nos tin ku traha riba nan. E situashon por ehèmpel señor Kirindongo di e partisipashon di empresa privá den e proyektonan ei. Nos ta tin un refineria Isla por ehèmpel ku a invertí miyones den den invershon sosial tempu ku ta tin sen den nos komunidat. Dikon gobièrnu no a bisa shon refineria ban sinta na mesa bosan tin e plaka ei pa invertí en bes di kumpra lokual ta masha bon. Artíkulonan di deporte, parti si kuantu boso tin pa aportá i ban hasi un plan konhunto. Nos ta pone lidernan, boso ta pone. Ta un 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 koi loko mi ta papia, pero mi ta sigur ku den e sirkunstansianan anterior nos ta tin hende dispuesto pa yuda. Ora aki situashon ekonómiko ta diferente. Kon kon señor Kirindongo ta mira e e sinergia ku mester tin entre gobièrnu i empresa privá pa atendé e sektornan di nos sosiedat? Mi ta kere den den tur pais por ta mira ku e bèrdat un sinergia desaroyá entre gobièrnu ku e sektor privá, yam'é asina, i no por otro tampoko pasobra mi ta kere ta interes di empresanan privá tambe sektor privá pa bo tin un pueblo sano. No ta un no ta interes di sektor privá pa tin un pueblo mal contento cu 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 no no sinti mes comodo cu no tin cen pa cumpra cu forsa di compra ta hopi abao esey no ta di interes ke men di locual nos tin cu haci orisita fomenta mas fuertemente yega na es energia ey y señor Gruber a menciona un bon ehempel di di refineria tempo tabata bon para pero tin cu bisa si cu nan a inverti Basta sèn, por ehèmpel, den kanchanan di deporte den barionan. Sí. Pero al mismo tempo gobièrnu mester invertí tambe pasobra esei mester bini sinergia. Si di un banda bo ta haña yudansa, por ehèmpel. Bo ta drecha kancha anto mi ta pone hende pa bin. Bo mester pone buenan di sektor di deporte pa guia, lokual nan ta hasi un tempu, mi sa ke pasa ku esei mi sa. Pero mi sinti trahadó sosial tambe den bario pa atendé ku Problemanan sosial di famianan, di hóbennan den bario. Ke esei mi ke men ki sinergia. Bo ta haña nan ta kana huntu. I i hopi aktividatnan rekreativo ku sektor privá tabata i te ainda ta ta yuda hopi bon kuné den barionan, foral barionan di laga mi bisa di di hendenan sosial ekonómiko ménos fuerte. Bo mester a ta e ta un kombinashon di kosnan. Ta sòru pa e kosnan kana bon. Esun ta inbertí, esun ta sòru komo gobièrnu por ehèmpel, pa sòru bo tin trahadó sosial, boso bo tin e lidernan di ku ta guia e hóbennan den deporte òf kalke otro otro parti di nan di nan desaroyo. Asina nos ta kana. Pero bo mira, lokual nos ta mirando awor aki tur dos ta kayendo atras. Si bo wak por ehèmpel den hopi barionan. No tin e kancha di deporte a kai atras. Bo ta komprende? No tin. Bo ta mira manera antes nan e hobennan ta riba vèlt atardi tres or kuater or riba vèlt ta hasi deporte ku eksepshon di algun bario. Bo ta komprende? Bo ta mak trahadónan sosial hopi biaha nan ta move den barionan, nan ta den nan kantor ta sinta den èrko ta wak kosnan. Un trahadó sosial mester ta den den pueblo pa yuda, yuda famianan, yuda hobennan. Guia hóbennan pa evitá ku nan ta kai den den riba e kaminda robes. Esei ta e problema ku nos tin. Ami ta kere sagradamente den e direkshon nos tin ku bai. Sigur sigur. Ya, ya. Wèl, kosnan ku nos tin ku atrobe trese e ideanan. Pero atrobe mester tin un receptor. Nos por tin ideanan masha great, nos por tin masha, nos ta, manera semper mi ta bisa, nos ta tremendo di haci diagnostico, di bin cu solucionnan, pero e ehecucion, e implementacion, einan e cos ta pega. Malo. Einan nos a, nos a un tiki. Malo, esa malo. Si, si, si. Y esey kisas ta e parti di mas importante. Cu permiso di nos invitado, señor Frank Quirindongo, nos a bay cumpli cu algun anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel y djis nos a bek cu mas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shet or di meinta te ku shet or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Labdemed, Labdemed ta yega serka bo. Wel, nos ta back cu mas di nos programa Bonochi Corsou na nomber di Agencia Funeraria El, El Señorial, celebrando nada mas y nada menos cu 38 aña di trabou. El Señorial a sa di gana un lugar den e comunidad di Corsou dunando un servicio cu profesionalismo y respet a lo largo di su historia. Nos ke probecha siman pasa djabierne Ta tin un actividad en conexion cu e 38 aña di El Señorial, caminda nos ke probecha di e ocasion pa manda nos felicitacion na señora Crisma Enriquez Ramirez pa celebracion di 38 aña di trabou ininterumpi dunando un servicio cu profesionalismo y respet. Agencia Funeraria El Señorial. Na nomber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon kompleto na bo disposishon ora ta trata di un punto asina importante manera un tèst di laboratorio promé ku kuminsá kualke tratamentu òf den e chekeo, den e kontròl di kualke situashon médiko. Pasobra e palabra konfiabilidat ta sumamente importante ora bo ora di bo risibí bo resultado. Labdemed, Laboratorio de Médicos ta pone un laboratorio den bo kas. Asina bo ta komuniká ku nos, mesora nos ta serka bo. Si bo no por yega serka nos, nos ta bini serka bo. Labdemed Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Bon Bini Supermarket, un lugá ideal pa hasi kompras den e mihó ambiente. Produktonan fresku den kada un di nos rekinan, un variedat inmenso nos departamento di fruta i berdura bon surtí, nos karniseria, nos piskaderia i no papia mes di e pan kayente tur ora den nos panaderia grandi. ku pan di tur sorto i pan di ekselente kalidat. Unda mas? Na Bon Biní Supermarket pasobra Bon Biní ta bo kas. E na nomber di Sambil. Sambil tin un kantidat di sorpresa pa bo durante luna di sèptèmber. Wèl Fabi, danki pa risibí nos aki den Sambil atrobe. Bosnan a prepará den e kalender di sèptèmber un aktividat ku ademas ta krea un emoshon paso bo ta gana. Bo ta hasi kompras den e mihó ambiente, na e mihó preis, pero bo ta gana tambe. Kiko esei ta? Esaki ta nos famoso Shop and Win, ya. Anto esaki lo kuminsá for di dia dieskuater te ku dia 30 di sèptèmber, ya. E Shop and Win aki nos a hasi el e biaha aki ku Curaçao Activities, kual ku nos ke yama nan danki pasobra nan a ofresé nos tambe tres premio. Ke mende e biaha aki, Herman, no ta solamente saka nòmber un hende ta gana. Dus awor aki nos tin tres premio pa ofresé tres persona esaki. Great. Hopi bon, hopi bon. Wel, manera nos a bisa, un motivo mas, shonnan, pa bo bin Sambil. Ke men tin masha hopi rason pa cual nos a invita bo bin disfruta den Sambil, pero esaki ta un motivo mas, bo por gana premio y bo por pasa un rato masha dushi mes. Curaçao Activities tin un cantidad di cos pa ofrece, ke men bo ta bin. Hasi bon bon compra den bon ambiente, bo ta disfruta di Sambil, bo ta comparti den famia, manera Fabio caba di bisa, y bo ta bo tin e posibilidad di gana premio acerca tambe. Ke men Sambil tin tur cos pa ofrece. Kico mas nos tin? Locual cu nos tin tambe no ke divulga asina hopi, pasobra di mes den final di september nos tur sa cu ta Siman di Cultura. Ya, dus mi ta tene te ei, ya, pasobra si no mi ta papia un tiki mucho hopi. Mucho di mas. Anto e ora ei, no, pero nos tin hopi hopi kos ku nos kier hasi pa tur nos bishitantenan i keda pendiente, esei mi por bisa. Pero, pero si focus riba e parti di Shop and Win, ya, esaki ta te ku dia 30, pues di 14 di sèptèmber aki te ku dia 30 di sèptèmber bo por bini anytime hasi bo shop. Hasi bo shopping y deposita bo factura nene e buzon dilanti di Peña. Wesonan, esey ta un invitacion pa bosan tur, no lubida, bosan por gana premio, bosan por disfruta, pero cuminsa, cuminsa pensa cu tin Siman di Cultura na caminda. Un invitacion cu mi ta haci tur dia na bosan, mi ke ratifique awe. Pa mas detaye bishita e Facebook page di Sambil, einan tin tur detaye, einan tin tur informacion cu bosan tin mester pa bosan por disfruta di henter e esfuerso cu nan ta haci pa organisa cosnan great pa bo, pa bo no keda afo. Fabi danki, nos ta topa pronto. Sigur cu si Herman, danki na abo y tambe na tur bo televidentenan di a sintonisa bo programa pa sa mas di Sambil. Great. Shanan, nos ta sigui cu mas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Shonnan i no lubidá ku tur e dianan aki Piripiri ta warda bo bin selebrá no solamente Siman di Kultura pero bin selebrá tambe e aniversario di Piripiri Restaurant. Nos ta invitá bo pa nos di ocho aniversario den e terras dushi ya ku e siman aki a kuminsá di nobo. Kòrda ku djaluna Piripiri ta será pero henter siman nos ta ei na bo disposishon pa bo disfrutá di un pikaña riba grill masha delisioso diki dushi ku e sazon Úniko di piripiri, un galiña riba grill straordinario, spetada, delicioso di e di e di e carni cu bo ta prefera, sopi tur dia na bo disposicion y un servicio extraordinario. Sinti bo na cas y celebra hunto cu nos e di ocho aniversario di Piripiri Restaurant. Bueno, nos a continua cu mas di nos conversacion cu señor Frank Kirindongo. Un cos mas importante cu ta awendia por ehempel tin e discusion en cuanto di escudo, emblema, locual ta otro cos cu kisas den cualkier otro programa nos ta dedica tiempo na dje, pero nos ke nos ke en realidad para keto pa nos evalua. E sintimentu, nos a papia di patriotismo, sumamente importante e tema aki, pero realmente nos tin e sintimentu patriótiko kon nos historia tin di haber ku nos patriotismo, kisas nos dependensia den algun aspekto ku Hulanda, mil i un kos ku ta pone ku pa nos bisa ami ta patriótiko nos mester konosé den profundidat Kiko realmente patriotismo ta? No ta solamente e e e respet pa ku e simbolonan patrio, pero nos tin ku realmente sinti i sa e nifikashon di e konsepto di patriotismo. Pero den e kaso aki nos a yega te asta di tende algun persona ku a yega di komentá ku pakiko selebrá 2 di yüli dia di bandera, dia di himno i bandera, si akaso tin algo di di selebrá. Nos a puntra nos invitado si realmente dia 2 di juli nos tin motivo pa celebra. Hopi. Tur pais ku ta respetá, mi pone asina, tur pais ku ta respetá su mes ta selebrá sierto fechanan históriko. Merka ta selebrá Fourth of July, 1776, kaminda nan a nan independensha. I un merikano ta puntra su mes ki nan tin selebrá Fourth of July. Un franses no ta puntra su mes ki nan ta tin selebrá 17 di juli, 17, ku Revolushon Franses nan a kuminsá kuné. 5 di juli ta Venezuela tambe. 5 di juli Venezuela. Kende, lokual mi ke bisa ta tur pais tin nan fechanan ku pa nan ta sagrado i nan ta Selebrá profundo. Anto nan no ta ni pensa pasobra e kos ei ta normal i pa i hopi pais tambe ta fecha nan laga mi bisa di dianan liber. Anto na nos esei ta e ta mustra kaba kon nos ta duda di nos mes kosnan no. E dia di bandera aki a wòrdu instalá no pasobra no pa e bandera so pa nos honra nos mes komo pais Kòrsou, komo yu Kòrsou, duna honor na nos propio identidat. E bandera ta gewoon un manifestashon di e echo ku nos ta yu Kòrsou. Pero nos no ta duna, mi a ripará tambe, nos hopi di nos no ta duna sufisiente balor na e fecha ei kua kontenido, no. Hopi hende ta konsider'é komo un dia liber, pero berdaderamente pa pa reflekshoná kiko e dia aki ta nifiká pa nos, esei ta un problema hopi serio. Por ta asina aki ku nos e kontenido nos tin ku dun'é na un otro manera kaminda tin mas posibilidatnan pa yen'é manera berdaderamente ku bo ta kuminsá bo ta bo ta haña chèns di manifestá bo yu Kòrsou, e hecho ku bo ta yu Kòrsou. No solamente dor di bisa bo ta un bon yu Kòrsou, pero otro otro kosnan tambe, otro manifestashonnan. Anto esei ta pone ke mi ami no ta mi no ta mi ta hende ku ta kulpa hende pa sierto kosnan, mi ta kulpa esnan ku ta responsabel pa e e kos no no ta manera mester ta. Dia di 2 di juli ta e fe un bes mas ta e fecha ku mi bo ta duna balor na nos komo yu Kòrsou. I e mester tin muchu mas grandesa ke tin awor aki. Otro fecha tambe na e prome di juli mes tambe ku ku nos ta nos ta yam'é dia di emansipashon fe 2023, pero hopi hende si bo puntra nan eigenlijk kiko ke a sosodé prome di juli berdaderamente bisa bo nan no sa. Pero ta un fecha historiko si, 1863 na Surnam ta dia liber. Dia di Emansipatiedag ta dia ku nan ta festehá nan en grande ku nan nan tambe haña nan libertat 1 di juli so seis tres pareu ku nos. Paisnan den Karibe ku tambe otro fecha si ku a bira liber di sklabitut tambe ta ta konmemorá i ta festehá e fechanan ei. Pero nos tin manera un tiki un tiki problema un tiki wantá. pa duna honor na nos mes fechanan. Anto esei ta un ta un lastima, pero un bes mas e ta e ta e ta bo por splik'é si for di un situashon kaminda ainda e laga mi bisa nos ta un pais bringando ku nos propio emansipashon, buskando nos mes kiko nos ke komo komo pueblo, komo pais, kaminda ainda nos ta mará na Hulanda. I kaminda nos no ta sinti ku nos mes mester bringa pa nos futuro. Siendo si bo wak na Hulanda mes si, nan si ta duna hopi balor na nan fechanan históriko. Kuater mei, sinku mei, nan ta lag'é bai pa niun pa pa ningun motibu. Anto esei mi ta haña un tiki lástima. Esei ta situashon, pero mi ta bisa un bes mas, nos por hasi muchu mas pa e fechanan histórikonan. 30 di mei tambe ta ami ta konsiderá un fecha hopi históriko. Ta un momento kaminda atrobe atraves di malkontentu ku a a desemboká den kimamentu, lastimamente mi bisa, pero e tambe ta un manifestashon di un malkontentu, di frustrashon di pueblo. Mi ta tin entrevista ku ku inkluso ku politikonan ku a bisa un di dos 30 di mei ta bai bini, un di dos 30 di mei ta bai bini. Awor mi ta sinti ku si mi ta un politiko i mi ke bienestar di mi pais, independientemente den kua esfera mi ta, mi tin ku alertá mi parlamento, mi gobierno, ken sea, i bisa shonnan ban wak promé ku e kos kuminsá unda unda nos por buska e solushon. Korekto, si. Ama sinti manera falta di presensia di politikonan, no solamente ku si prome minister a sali of no a sali. Mi ta tin un kombersashon, un programa, un entrevista ku ku señor Bicho Justiana, kaminda el a duna un vishon basta, en bèrdat basta realístiko di e situashon. Pero ami no ta bai husga si prome minister mester a sali si of no, hopi bia e tin su asesornan ku e tin ku hasi loke nan ta bis'é, aunke na final e tin e ultimo palabra, pero E ta un kombersashon ku ya a pasa. Mi punto ta ku si nos tur tabata sinti ku tin un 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 manera un un sintimentu den pueblo ku un kos asi por a bini, nos tur mester a sera kabes huntu i ban prevení un situashon asi. Korekto. Señor Kirindongo ta kere ku awor aki ta e momento ku nos tin ku evaluá pa e kos aki plakia i no bin un resurgimiento di e mesun situashon? Sí, ta e momento. No lubidá, no, nos ku a studia e motibunan ku a kondusí na 30 di mei, nos a ripará ku tur e ingredientenan ku ta tin na seis, nuebe, sesenta bin ariba kaba, pasobra 30 di mei ta un momento, pero promé ku esei ta tin sierto elementonan, bo ta mira kos ta bini. Ora ku nos ta analisá e tema ku awe nos a a konektá ku Siman di Kultura pasobra nos historia ta base di nos kultura. Nos kultura tin hopi di aber ku nos historia i nos historia resiente di kual nos por menshoná susesonan ku a trese un kambio den nos sosiedat, por ehèmpel dia 30 di mei 1969 ku tabata un fecha ku nos tur ta kòrda ku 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 ya ku lamento paso susesonan sumamente lamentabel ku a tuma lugá, pero nos no por kita ku e ta tin desaroyonan ku a trese kambio den nos sosiedat. Den e tempunan kontemporáneo ke tu bai nos ta enfrentá tur dia retonan den nos komunidat i e polítika ku ta ser ehersé i ku ta generá den gobernashon a base di nos estruktura demokratiko i formá manera nos tur sa pa un trias polítika den gobernashon, e aspekto hudisial i hurídiko, e aspekto legislativo. Tambe tin kosnan ku nos mester tene kuenta kuné i ku ta e rèspèt pa ku poblashon di tur e entidatnan ku ta konformá nos sistema demokratiko. E kos a sali den disturbio, pero promé ke esei nos ta sa tur e elementonan ku e por bira asina. Hubentut deskuidá, desempleo di hubentut, hubentut sin perspektiva, enseñansa ku no ta deha, ken tur e elementonan ta tei kaba. Ke men di pero e politikonan ei ku ta bisa yen kos, nan nan tambe sa e kon aki, pero nan no a a algin pusha bringa pa hasi algu na e situashon ei i awor nan e kuenta presentá. Si por evitá pa futuro, e úniko manera ku bo por evitá e kos aki den futuro ta pa bin ku un, laga mi bisa un plan purá pa atendé ku asuntunan di hóbennan ei, pasobra e kos aki ta hopi serio. Anto probablemente lo bin riba mesa tur e pregunta si, pero ku kua sèn ta bai paga e kos aki? Ya, pero mi ta bisa ku kua sèn lo bo pa lo bo por paga e konsekuensianan ku lo bini esaki. Ta mesun ku hende ta bisa enseñansa ta importante, bo no tin ku invertí aden. Si bo no ta invertí den enseñansa, bo ta invertí den su konsekuenshanan sí, di ignoransha, di desempleo, di malkontento, etsetera, etsetera. Ken bo tin, bo tin, bo tin pa eskohé. Òf bo ta usa bo sèn na drechi i bo tin pone prioridat pa asuntunan di hubentut i nan problemanan, nan dolónan, òf bo ta haña kuenta presentá. Esei ta na bo. Nos no por keda kada be bisa nos tin sèn, nos tin sèn, esei Hulanda ta yuda nos, nos ta keda kla. Pasobra bo mester hasi lokual bo tin ku hasi. Anto mi ta bisa, nos tur sa kiko ta e problema awor aki. Nos tur sa, nos tabata sa kaba. Nos tur sa, nos haña awor aki e señal tene ki atendé kos aki. Si nos no ke atendé, anto e rei mañan ku Dios ke, bo no por yora bisa, ya e hóbennan, no, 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 bo tabata sa ke kos ki ta bini. Ke mi ta esei mi ta kere gobièrnu, kualke gobièrnu, si esun ku ta òf esun ku ta bai bini, tin ku atendé na serio. For no, nos no ta keda kla i nos haña konsekuenshanan kisas muchu mas grave mes. Ya. Nos estruktura, tanto gubernamental, sosial, e plataforma pa nos atendé ku un situashon ei ta, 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 nos ta prepará pa pa atendé esei? No, mi ta kere nos ta tin durante tempu hopi strukturanan ku nos por atendé ku hóbennan, organisashon di hóbennan, Federacion grandi hobennan, pero bo di bira poco poco nan a cay atras y nan ta insuficiente sosten, foral e parti financiero laga cay lidernan di hobennan for di gobierno por ehempel no ta bin boluntarionan cu tin no ta wordo yuda na drechi, enton bo tin e structuranan a cay, ke men di bo mester awor aki pa bo atende asunto di hobennan na drechi bo tin cu fortifica esunnan ku ta tei òf desaroyá esunnan nobo pa por atendé ku e problemátika di hóbennan. Bo mester hasi asina. Pero pa keda bisa un bes mas ku no tin sèn pa hasi esaki esaya, mañan ku disk'é bo ta haña e kuenta mas pió presentá. Mi ta kere, mi ta kalkulá ku nos yu no ke esei tampoko. No, no, no. Ofisialmente ku no. Pasobra ta un situashon ku no ta bai yuda. Si nos ta midi kon nos a bai padilanti for di momento ku e kos aki a kuminsá te dia djawe, mi no ta kere ku nos a nos no a avansá masha. No, no. No, korekto si. Pero mi ta kere ku nos no por nos no por entregá pasobra e pais aki meresé mihó. Mi ta kere tin un par di Mi yebe asina huiswerk ku e gobièrnu tin ku hasi esaki, pero esun ku bini tambe nan tin parti huiswerk pisá ku tin ku hasi i tin desishonnan pisá ku tin ku tuma, pero bo mester tin kurashi pa tuma nan si. Anto e desishonnan tin di haber ku bo prioridatnan di ekonomia, bo prioridat pa loke toka hubentut, bo prioridatnan di enseñansa, bo prioridat di desaroyo di barionan. Bo prioridat di atendé na serio ku Hulanda tambe, ku ta pone bo den kondishonnan ku bo ta bisa, no ta bisa lomba kontra muraya, pero esei ta ta ruman den Reino, esei ta ruman, ku bo ta pone lomba kontra muraya, anto eksigí sierto kosnan ku mi no tin forsa pa hasi mas, si e no ta bai a kuesta di mi pueblo, mi poblashon. Anto esei ta e situashon, ke men di bo tin un. Kantidat di kosnan ku komo gobièrnu bo tin ku hasi, si bo no hasi nan bo tin un problema. Ami a menshoná e prioridatnan ei. I i e gobièrnu aki, esun ku ta e bini, esunnan di pasado sa e kon e kaba, pero nan a atendé nan na drechi. Esei ta e problema. Ya, algun aña pasá, si mi no ta erá, 2020, Ta tin tambe un grupo di hóbennan ku a bin dilanti ku algun eksigensia, ku algun protesta durante di e gobièrnu anterior. I a surgi un situashon ku a sali fo'i man i a generá aktonan di violensia. Den e kaso aki mi ta kere semper ku diálogo mester prevalesé, mester tin espasio pa kombersá i trese solushonnan. Den e kaso aki por ta inmadures di nos hóbennan ku a aktua di un manera apresurá. Por tin hende ta bisa ku tin hende infiltrá ku a generá e violensia. E hóbennan mes a bisa ku nan no a aktua violento, ku ta otro hende. Pero en todo kaso e violensia a presentá i aktonan lamentabel tambe di destrukshon, ladronisia, kiebro, etcetera, tambe a forma parti di e susesonan ei, lokual realmente no ta algu ku nos ta deseá pa nos pais Kòrsou. Sinembargo, ta importante pa nos tende hopi bia e gritonan i muy espesialmente di nos hóbennan ku hopi biaha no ta ser skuchá manera mester ta. Aparentemente tin diferente movishon di mi, tin diferente grupo di hóbennan ta moviendo. Mi a ta mira un unidat bou di nan, bes ta nada tampoko, pero en todo kaso importante ta pa nan bos resoná. Sea di kualke grupo bo ta, sea ku esun ku ku ta mas rebelde òf ménos rebelde, esun ku ke papia òf no ke papia, importante ta pa skucha nan bos. Kiko ta nan dolónan presis? Anto ora bo skucha nan dolónan bo ta bisa, e e, ta kosnan ku nos ta sa. Ta solamente nos no hasi nada kuné. Anto e ora ei bo tin ku wak kon yega na un tal struktura di e e hóbennan aki malkontentu kaminda bo ta atendé ku nan i wak kon por sigui pa despues. Si bo no atendé ku e hóbennan aki den strukturanan ku t'ei kaba òf ku tin ku bini, bo tin un problema pasobra Kon ke sea, tin bo, si bo tin un kantidat di hóben, por ser 500 òf 1000, 10,000, bo mester krea struktura ku bo ta kaminda nan bos ta resoná. Kaminda bo por tende nan i i chèk ku nan, evaluá ku nan, tuma desishonnan ku na nan agrado. Anto esei ta kos tin ku sosodé fásilmente. Mi ta kere tin diferente orientashon, direkshon di hóbennan. Mi no por bisa kua ta esun mas dominante. Echo ta si ku tur. A manifestá nan dolónan, nan bos. Echo ta ku bo ke pa nan bos resoná, bo ke hasi algu ku nan bos yòf nò, esei ta na abo. Ya, e espasio ta ei pa tur nos outoridatnan tuma e e tarea na serio i wak di ki manera por usa e potensial ei di un manera positivo. Señor Kirintongo, masha danki. Un placer. Di nada, tabata un placer. Mi ta aprecia bo bishita y e compartimento di conocimentonan grandi riba e e terreno social pa asina nos a trece un programa mas sumamente interesante pa nos televidentenan. Danki p'e sintonia y un feliz anochi.